Endi 90 senesi bu yerge kelip çadırlar qoydıq, zemlânkarı qazdıq. Cemaat kelip başladı. Öyle etip işte payladıq, böldik bu yer toprağı. Mında vaqıtte 48 gektar edi. Vaqıtte 48 gektar beri soñda qoşuldı. Kelgen vaqıtte bir yıl öyle bir aylanıp baqqandıq etrafını, bu çölniñ, küzde, 89-da, bunda qaç adam sığdırırıq eken dep. Daa bir dostumız vardı, Samadinov Almir, ondan beraber tap bir köşesine kettik. Men dedim, Almir, endi qaytqanda seniñ boyuñ yüksekçe, er bir adımnı birer metre qararlap ölçep çıqsa, bunıñ eki tarafını dep, a zaçem degendi. Men dedim, sen ölçe, mında köy olacaq, mında bizim halq yaşaycaq dep. Erfan Sarıoğlu, Alaplıdan. O caya işte bizim Sarı-Su qasabası tüşti, bunda cami qurmaya. O zamanda olar qarar almış ediler on dane cami qurmaya, Türkiye tarafından, Türkiye sponsorlıq yapıp. Ve o on dane caminiñ arasında bir danesi biz edik. On sekizge 12 da, öyle edi, 18-ge 12 nesine. Mana işte böyle yapıp çıqıldı o zamanda. Minaresi Türkiye tarafından berilirdi parası, amma biz istedik ya bu camimiz yüksekçe olsun, dülberce olsun, eki şerefeli olsun dep. O zamanda ocamız da söyledi bize, eger parasını tapsañız, ekinci şerefesinde yapılır dedi. Ve Ustası, işte, öz Alla rizası içün işini yapar, dedi o minare ustası. Episi, episi qoşulardı, bir kimse kenarda qalmazdı. Misal içün, o bir minareni yapmasına üç metr çuqurluğına, üç metr genişligine, üç metr de boyuna beton tökmek kerek edi. O zamannı körsediñiz, 80 yaşına qartlar kelip, bala-çağalar, on yaşına, 12 yaşına balaçıqlar kelip, episi elim degsin de dep qoşulırdı. Çünki bu qartlarımız aytardı, biz bu dünyadan giderek, amma bu minaretler yıllarnen dururdı dep. Ağalarımız sağ olsun, yani cemaat böyle tışarıda qalmasın dep, bayram namazlarında mına bu pristoykalar böyle yaptılar böyle, em de bütün cemaat, yani Episi caminiñ içine sığıp ola, yani qarda, şeyde, yağmurda böyle kimse qalmay bayram namazlarında. Yani böyle cuma namazlarında saysaq, cuma namazlarında böyle yaşlar çoq kele, yaşlar çoq böyle dinleri pek böyle rağbeti bar, istekleri bar böyle camige kelmege. Qartlar da bar, yani orta boylar da bar böyle. Yani dinimizge qarşı böyle bir uyanma, bir istek bardır, yani bu camide.